ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। হত্যাকাৰী ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। Justice! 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 ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। Justice! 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 Oi, sir. We want justice! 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 Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! We want justice! We want justice! We want justice! Roya Ronghang হত্যাকাৰী এৰেষ্ট কৰক! এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক! ৰয়া ৰংহাং হত্যাকাৰী এৰেষ্ট কৰক! এৰেষ্ট কৰক, এৰেষ্ট কৰক! We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! Assam Police কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! ৰয়া ৰংহাং হত্যাকাৰী Pini arni an sitame longlelang, pini pen nithom an kechoklo, ladak thana atum nelitum an nangchaklo, nithom nangji pulo mati, lasi nithom an choklo sitame pini arni an sitame jo. Pathi amonit aphan an tame nanglong bithek tilang, lasi dungi pini kelongvek nangpo, lasi mi ako kelong nangpathi pivek lo, pathi pivek lo, lasi amonit aphan komat sita pathi pi ma lang, pathi pivek nangji lapen longvek nangji. Nelitum kelanglo la pini kevang an chesong. Arleng non pa ason non, komat sita pathi pi ma laphan pathi pivek nangpo la lo neli amen ke. Pini arni an sitame jo, thana pen sitame report nelitum aphan 15 days an nangji pu, pini an sitame nelitum aphan report, nelitum aphan postmortem a-report sitame longlelang. Lasi nelitum aphan prapjin pen laso report aphan laso ra-un. Lapen la komat si kepathi ma lapen la pathi pivek, lapen aphan longvek oi. Nang jok si long ipu de ladak police an nangne, Assam a-police an nangne, forest an nangne, nelitum aphan ajat an nangne. Ne ma sorkar meeting kedun ta si ke, hem kachevang men si kethi komat si kepathi ma lasi. Komat si nangpathi pi ma la nangri pivek oi Karbi Anglong atum Autonomous Council pini arni an ta kopisi kangsamrilo. Pini arni an ta kopisi kedo ajoilo. Ne sopo ta bi-ek lang, ne ke ningkan kethom pen lang koson ne chala po. Ne sopo ta bi-ek lang. Nephan pini arni an ta nephan tang kirap avelo ma. Lasi CEM Tuliram Ronghang nangpi apotsi nangkangsamrilo. Lasi nangvang ala dani tang chesong along paledun ra. La komat si kepathi ma laphan nelitum aphan nangpalong pivek oi lapen phasi nangpi pivek oi. Nelitum aphan ningduk ning-oi nangkepator. Lason nelitum aphan. Laso apotsi ningkan ni-ai lagi lapen nelitum longvek nangpo nangpathi pivek oi. Phasi pivek oi, chorni ni cham oi. An lo la. Pini nangtum kachesong aputhak nangthan tha. Pini kechesong ke nelitum ke la long nangpo. Nahok pen seta nangri pidun nangpo police atum seta. Lasi neli ke ekdom lo. Oh, lasi longvek nangpo pini ke. Oh, ako longlo pute pathivek nangpo so monit hangke. Nahok pen seta me rivek nangpo. To, ningje no oi. Apor jipi pen dak labangso keduk kesung along nangcherap chetodun apot. Lasi pini nelitum dak protest nangkok labangke kedamtang alanglitum akorte Roelson Ronghang alangliphan pangthekthekthe atum, apran karmutdet ajok pini arni an tame nipli chok-et sitame thang aklu longle, thang alam longle, laso apotsi nelitum pini vang nangkoklo. Je police atum klem thekthe pu labang pupe sitame kopi apotsi klem thekdet tenta klemkledetlo. Labangsi ning keduk. Mane therak meme. Murder amonit aphan le kilo plot ke nelitum ning dukpik. Laso ning duk pini nangchepaklang aphansi nelitum dak vanglo. Lapen pini dak kevang atum an sitame mane kijui aphan le kevang kali, dak nelitum akangsai longvek nangji, nelitum akorte Royerson Ronghang aphan niyai longvek nangji pusi kevang. La police atum pen kopilo nangchechak det? Police atum pen nelitum aphan a-date nang-endunlo, pini penap pusi a-date nang-endun. Sita nelitum pini penap abang ke inghongpo. Pini penap chok kali, nelitum Deobar an ke inghongpo. Deobar an inghongpo, Humbar arni an jongsi nelitum thangnat longle pulote nelitum sodak pen chesongpo. Lapen nelitum dak kachesong mane jitialoke hala kepathivek pangthekthekthe amonit aphan nep longle tik abang nelitum dak pen thuthe pu abangsi nelitum labangso nanglitum a-channel along abangke nelitum la-ansi lamchak. Nelitum abangke high level abangke chinidunde, kopi dong klemde. Sita ning duklo pini arni tame nelitum dak kachesong arat atum athengno abang theklongledet. Laso apotsi ning duklo, alanglitum vang ra jakong nangpidun asonte. Man pen dak det kalilo, Kakojan arat det le, korte det le kesung kali, kepho kali. Ilitum Karbi Anglong arat atum vangsi dak nangchesongdun nangji pulo. Lapen ili laso channel hoi, nanglitum channel hoi pen ili pachini kangtung abangke non kevangji Humbar arni. Humbar lo lipung te 1 tarik puripo bo. Niphai 1 si puripo April. Laso arni abangke nelitum kachesongji. Kachesong mane justice longle tik mane nelitum kachesongji apotsi halaso arni abangke Duarbagori adang thepi amonit sitame ilitum Duarbagori angkang a-Karbi ilitum akorte Royerson Ronghang si apran dam nanglo apot alangliphan akangsai kepipiji aphan ke alangtum sitame dak Duarbagori arat sitame nangcherapdun nangji. La-an chot Duarbagori chot chot kali, Karbi Anglong adangpi ke kedo-an social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, kaprek kaprek organization pen sitame alangtum ta vangsi nangcherapdun nangji pu abangsi neli labangso nanglitum a-channel pen neli kachoningriji nening hang lapen sodak pen alangtum achoningri abang lalo, nangtum vang ra nangchesongpidun tha. Anut kaprek kali, ilitum akorte si bang pathilot ning duk meme lapen alangliphan justice pini arni ta longledet. Lasi kepalongji abang nanglitum ta vangtha pu abangsi neli choningri. Team Karbi Anglong pen pini arni anta dak vangvelang. Non kachesong pen ta chunchilang pen Team Karbi Anglong dak vang nangji pusi puji ma nangtum ahin pen koson nangtum sodak. Nelitum ke pamo heta neli kechengsi ningjelo. Je nelitum ko-an chesong sitame dak Autonomous Council along arpu kedo atum inut ta theklongledet. Kopi pulo. Labangke neli pamo pulo, non sitame alanglitum non Humbar an jongsi chokcheret pulote, nanglitum masi pine dak akesung dokok sa Karbi Anglong Autonomous Council pensi daito chenang. Pine dak kopine dokok, mane akesung dokok sa alangtum si daito chenang. Athe dak kevang ke mane konane amonit kali. Nane foreign pen le kevang kali, nane kopine pen le kevang kali, dak Karbi Anglong arat si kevang apot, Karbi Anglong arat si nangchesong apot, Karbi Anglong arat aphan nangtum nangchelangdun nangji. Pini arni dak kachelang vangvedet pi pulo. Pini nelitum dak kachesong ke kevang alongsi chesong, dak Golaghat district arlo si chesong. Bokakhat police station alongsi chesong. Pi pulo pini arni ta avedet. Lasi non jongsi nini an a-date nang-endun pen jongsi nangpachun pidek thedet. Non kevangji a-Humbar arni kachesong abangke jongsi thangta klangkledet pulo laso kachesong abangke netum ke choche junje pen sitame akesung pholok pute Autonomous Council si daito chen nangji, lapen Autonomous Council pen kopisi non kedamtang step denglo ma, labangke laso labangso kesung po murder amonit aphan justice an pisi ke alangtum step kedenglo ma, laso abangke prapjin ba alanglitum nangchepaklang nangji pu abangsi pulo, rat athengno nangchepaklang nangji. Jongsi klem thekthedet, alangtum thangta klemkledet pulote Autonomous Council along chari pen kopisi ale dolang. Ilitum chopahaidun pen pi ale si dolang, lasi non abangke neli ke appeal thulo, alangtum vangra, laso labangso ilitum akorte aphan abang ingsai pipe metha, lapen la justice palong pipe metha pu abangsi neli Autonomous Council aphan ta, abitung aphan ta, a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan alangliphan choningri, chardom krup pensi choningrilo laso akesung along pen pajoktha lapen laso akesung along pen akangsai pipitha. Mo aphi sitame kepho phedetji, lapuson keklem hai hedetji aphan alangli sodak pen ingsai pitha pu abangsi neli laso channel pen pachinilo.